Hebat. Mula Gusti Banjar Sema 11. Banjar memang top nyanggra minakadi wali ring Kahyangan Dalem. Tepuk tangan sebenarnya yang sareng-sareng. Bangklu kanti ten. Pegat-pegat nih, Pak. Bangklu kanti ten. Konden kan man pesu masih. Wih, coba tuh. Yén suba nyawang gumi Payangan, gumi sugih. Hebat, di Papinge mentik punyan gejang. Pas keliwat sugih gumi. Yén nyatuang gumi Payangan cek tuh papas. Gumi sugih meliah sing kuangan bok. Aget ujan. Yén suba manang ngaturang ayah dikirim Payangan. Semeton titiang sareng sami cenik gelih kantun nonton ilir-ilir tradisi yadnya, berarti tokoh-tokoh masyarakat sané wénten ring Payangan Banjar Sema berhasil sukses mendidik generasi. Nah, kéweh, mangkin gumi, mangkin gumi kéweh. Zaman media sosial, cek makejang viral mangkin, ané soléh-soléh ben saja. Sutra pura-pura. Maksudnya, di Tabanan daweg niki viral. Menék watangan misi matancep. Maksudnya, makanya banyak. Ada pompong lewat. Nyatuang gumi Payangan nak kéweh mangkin mangkin, yén sampun semangat iraga yadnya, spirit iraga agama Hindu, agama Hindu kebas agama Tirta, ngiring iraga pajak, ayo sareng sami, rahayu yadnya duwé, mamargi antar, niki sané kareh niki wantah pasawitran sané kareh niki. Makanya yén mangkin yén sampun puja wali, yén iraga mayadnya, yadnya dasar raga idup di Bali, mangkin mangkin nak calonarang niki nak gelis-gelis pragina malih duang keranjang di juri. Aget pun meni nyeteng wedang, lemuh-lemuh di gula gini. Demen dia, timpal aja lagu di mesin. Wah! Pang sing semonang, liang memakai ke pekan. Tidak boleh. Wah! Nabuh, kita nas tabuh. Ini lagu nyamannya itu. Oh. Pecah mirip. Oh, bangklu ngipi. Kira-kira, wah! Cang das mesret cang itu. Aduh, tai cicing. Ibu tawang pergi mokok si, das buka. Tapi demen, cang. Yang lagi demen. Nunas tepuk tangan majeng penabuh dué luar biasa. Generasi muda banyak sound. Mara ngigel ada belék itu. Apa aja tuh? Watangan ngéngék. Ijo watangan ngéngék. Bisa. Ada, Ci. Dini kan ada batu sikat melendung, Ci. Maksud Ci né? Oh, agak melendung dini. Ci melendung? Apa ulian cang mulai pisan ini? Jelas, karena Ci potongan Ci secara slender. Yé, Ci nira kamu watangan busang busuk kéweh. Sing ngidang dengan. Adi sih. Gelilingan langsung itu. Dah, yé, Ci adi watangan to perusahaan anu apa? Apa? Gelinding. Wah. Oh, tuh ada pocong-pocongan di sini. Iya. Oh, buka. Berfungsi ya? Sembawan. Tapi luar biasa. Jelas. Demen sama tuan ayah, Mang. Demen, si demen, ya. Membayar soalnya. Wéh. Iya. Pada. Maksud Ci? Yén Ci dadi pergi sing dadi Ci kita mana pada pipis. Apa bin sesari? Sing lagi. Sing. Ban minyak bang amplop kan di komang kan? Ya, yén cang bang amplop. Ulian cang amplop né. Pipis né? Gimana? Waduh. Andi orang cang demen dong, Ci. Apa tuh? Penyanggra panitia, tuh cang orang panitia. Oh. Penyanggra pecalang luar biasa, tepuk calang, tepuk tangan untuk pecalang dulu ini. Wah, pecalang ini sedap. Ah, sing ada pecalang perang-perang unyu gedé-gedé. Makanya tinggal sini si malu satu. Iya. Ada pecalang. Ah. Baju putih. Baju putih. Misi baju selem. Baju selem. Misi tato bok. Udang poléng. Udang poléng. Saput poléng. Saput poléng. Sandalé pegaci. Swastiastu, perlu nggih titiang dengan tuan ayah. Oh, nggih, terus izin panggil Eko Raja. Cek aja. Oh, duh, kacau. Jadi, Eko kacau bunyi. Oh, benar. Raja. Raja parkir. Berpikir cang parkir. Apa pikir nih? Makelo ini ngoyong mobilnya, nana unyu, mobil bencol, nas mobilnya. Ada bisa bencol? Punya kayu, punya nyo, betul itu. Ayo mulai éwér pecalang sana. Éwér ingin. Selanjutnya juga pecalang, tiga yang ini, tiga yang ini, tiga yang parkir. Saut pecalangé. Iya. Iya, dadi. Pecalang kenyal. Sing, sing, sing dadi gitu. Tuh mara pecalang. Hah? Mara teka diri penyanggra panitia, tepuk tangan untuk panitia karya ini. Jelas. Nah, tepuk tangan untuk panitia karya ini. Luar biasa cepat. Cepat pelayanan. Mara negak. Mara negak. Wédang rauh. Konén manunas wédang, jaja rauh. Wih, biasa. Konén manunas jaja, nasi kotak teka. Nasi kotak bertumpuk-tumpuk teka. Wih, nganti pok, tongos pepayas, nasi kotak. Tapi sing ada bani nunas. Di sing. Ané ngaba PKK, bajang-bajang sing ada tanya aja. Engko PKK, bajang-bajang ngaba wédang, ngaba jaja sangana. Hah? Jangké di muka cangé. Hah? Besik cang sing paling usut. Ada gitu. Saya tanya ya, siap. Maksud Ci? Sejang gitu. Ané liu misi kopi ada, téh ada, jaja, nasi kotak. Tebesik sing ada. Apa? Aqua cang sing bang. Jelas. Yén Ci bang Aqua pasti cocok, Ci. Maksud Ci gini. Mulai gedé ada Ci, beri Ci Aqua. Aqua sing ada apa amat? Mun yén Ci bang Aqua udah jelas Ci Aqua kali. Paling minim ratus. Rame bajang-bajang balik ya. Ci bajang-bajang. Baju kuning tuh. Sing, pasti bajang-bajang tuh. Sujenan pipiné. Ah, sujenan pro ada itu. Sujenan cekok pro. Pangal pengijan lah. Oh, jegég ya. Jegég. Oh, ada aja. Tadi sih ada bajang-bajang apa nih? Bajang-bajang liu. Liu bajang-bajang. Tujuan sih ada bajang-bajang. Iraga nak truna, jani ngaturang ayah ngigel mai paman ngalih kurang kéngkén. Paman ngalih cewek. Oh, ngalih cewek. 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 Coba cek. Enggak. Pasti wek. Oh, ada cewek, cewek tinggal nih. Cewek ané bajang, ané ngaba kopi, busan ané mekap. Sing perlu ngalih toko nih. Ada cewek busan ngaba kentang ngajak pentol metusuk tuh dah janda dua. Weh, oh. Mana cewek poin ngaba pentol perjani, Ci? Ané cang demen, ané baju, ané di muka negak teng siapa itu? Ah, ayo apa nanti demen? Akak kenapa cang kawat. Misi pagar. Misi kawat, misi kawat, kawat pagar ini sih. Iya, kita modal cewek potongan. Luung ngangon kurenan. Iya, luung nih. Gigi aja dipagerin, apalagi hatinya. Iya, iya. Yang itu tipe cewek tuh. Hah? Eh, siapa namanya? Hah? Geria. Hah? Geria. Geria. Geria ada nih. Adi kan, gantung. Eh, Bang Sopo nak dibantu, eh. Woi, woi, eh. Eh, iya, sabar ya, Bos. Eh, siapa namanya? Eva. Eva, Eva tahu nggak apa perbedaannya genangan air dengan Eva? Kalau genangan air, sarang nyamuk. Kalau Eva, sarangnya. Iya, ada cewek gingsul di kanan. Oh, gingsul dong. Gingsul, deh. Oh, ngangon kurenan. Gingsul wong nih. Iya, ada gingsul di kanan setia. Iya, gingsul di kiri. Penyayang. Iya, kanan kiri gingsul. Semakin liu gingsul, semakin luung penyayang dan setia. Oh, yang minyak itu kalau kayak ini boleh nepukin cewek gingsul makejang. Tuh, juangon kurenan. Adi tuh? Celuluk tuh. Ulu gingsul, ya. Eh, Pak, udah punya pacar? Udah, mana pacarnya? Oh, nggak di sini. Tadi suruh dia ke sini untuk jadi watangan ya. Biar gak hidup-hidup lagi. Jadi siapa aja itu? Mak maju tunangan cang ya ini kan. Berarti sih sama-sama cinta. Sama-sama cinta, cang. Maksudnya? Cang cinta cang Eva, Eva cinta tunang. Ah, enggak. Tenang aja, kalau ini cewek ini mau bertanya, sautin saja. Ini AA, EE. Sing gitu, jangan takut. Ye, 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 ye. Oh. Ini baru dagang nasi guling di bypass. Oyong, oyong. Iya. Satu-satunya tukang rangda beli Ciko. Ah. Pang telu tukang rangda jadi. Pang telu? Usan pang telu. Dia kan tukang rangda nambah, rangda kayak gini. Jadi bisa nambah nih. Pertama usan dikelek bong rangda durgo, rangda jadi pilih cepok. Oh. Eh, Eva. Eh, di mana? Udah kerja? Oh, pengangguran. Kamu kapan Aa bisa anggurin? Apa Aa bisa anggurin? Aneh. Tapi yang sebenarnya yang tipe cewek angon kurenan doang, Ji. Iya. Di belakang Eva. Ada di belakang Eva nih. Siapa namanya? Ya, ya, kamu dah, jangan mengkipakan lagi matanya. Kamu kenyang-kenyang aja, kamu apa kek, apa kek? Eh, apa kek? Apa kek? Itu terkenal jadi, apa kek, apa kek, aku akor nih. Gitu. Apa kek, apa kek, aku anak kor nih. Gitu. Zaman ini, siapa namanya ya kamu dah, yang seleb-seleb kayak Lipi itu? Jangan kamu kipak-kipak lagi ya. Siapa, siapa namanya? Aku mau takon, nggak apa-apa. Ah, udah empat kali divaksin. Vaksin pertama? Sinovac. Vaksin kedua? Sinovac. Vaksin ketiga? Astrea. Anu berapa? Rabies. Yang siapa namanya kamu dah? Made. Made. Saya Nyoman. Dede. Kalau saja Dede. Yang ngalih kurenan cara mati itu baru luung. Iya. Uling segi duduk tinggal nih. Kéngkén duduk. Yén ada nak luh negak batis masilang. Masilang. Apa bin liman mesti kéné. Ah. Itu wanita properti. Properti itu? Pintar menjaga propertinya aman. Yén ada. Ada cara Eva tu negak. Ah. Agak ngang, guys. Agak ngang itu? Itu wanita relatif. Relatif, eh? Rela untuk diintip. Iya, cara mas, eh. Ané baju kuning, pimpin pro tu. Gitu negara. Ih, jangan sih melecehkan seorang wanita. Itu mana seorang ibu insan budi utama. Sing dadi ci melecehkan wanita. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hebat ada di sini. Maksudnya ini? Di Ramayana. Kéngkén. Laiban Dewi Sita kén Rahwana, apa yang terjadi? Apa karena? Gedeg Sang Anoman ngamuk kaleng kapura, pinyah kaleng kapura. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Wah, iya. Di Mahabharata. Dengkek sih main. Lalu ngén Dewi Drupadi tekén satus Korawa, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Perang antara saudara yang namanya Perang Bratayuda, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk ibu-ibu yang hebat habis. Di Jakarta, Kéngkén. Cuma saja yang hobi. Ya. Ya, ini, cik, terus narwi. Awak patuh-patuh bokon. Cang, sebelum mulut cang patuh bokon, sehingga merucut, bro. Hei, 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 hei. Cunya apa pistol? Cunya apa pistol? Ah, urus di baju. Pelecehan cine. Yén pistol to sing mungkin bunyi emprit-empritan. Yén pistol mana jeder. Coba. Pistol apa to? Pistol sih bunyi. Ada. Sekarang buka. Nggak bukaan sini. Mungkin ini calon watangan busan nih. Jadi gitu. Kenapa buung mau watangan? Kenapa buung dah dua watang nih? Koné lagi watangan aku bikin bangkrut. Ngorin ci mati. Ngaji nih. Cepet kali ngaji ngomong kayak gini nih. Cara-cara apa biasa sih? Sing bang nyaman sih ngomong nah. Ijo raga ngigel nih pas segen si matur-matur kayak dedane semeton sange wénten riki nggih. Ngomong-ngomong. Nggih, puput. Nggih. Jadi puputan jadi. Ayo pinaka ngawagang titiang. Nggih, pinaka ngawagang titiang. Semeton titiang sareng sami. Semeton titiang sareng sami. Sané sampun prasida rauh, tapi malih mangkin wénten calonarang, wénten penabuh, wénten semeton-semeton krama banjar semu, sané sampun prasida nyarengin nyaksiang minakadi sesolahan calonarang puniki. Nggih, patut. Jadi patut aja nih. Ci sing ngerti. Yén ngorain timpal bawa-bawain bedik. Contoh nih. Iya, inggih semeton tiang sareng sami. Inggih semeton tiang sareng sami. Para angga griya puri sané wangiang titiang. Para empak griya. Ci sabar nari. Pak griya. Binyep sung ngigel ngelih tukang pijet nyaman ci binyep. Inggih semeton tiang sareng sami. Inggih semeton tiang nyangket tapi. Para angga griya, angga puri sané dahat kusumayang titiang. Para napa? Angga griya. Angga griya. Angga puri. Angga puri. Sané wangiang titiang. Sané wangiang titiang. Sané uning. Sané uning. Amnesti aluh nerang jana. Anak lo desi sing mekano. Wéh, jebul, Cik. Malu amnesti sing mekano. Apa ini? Usan orang cang, dos keras ngitung nyamuk. Bener. Hai. Jago sebut, Cik. Para angga puri, angga griya sané dahat kusumayang titiang. Para angga griya, angga puri sané dahat wangiang titiang. Sané uning. Sané uning. Anesti aluh anerang jana. Anesti aluh anerang jana. Sané mati-mati wong tan padosa. Sané mati-mati wong tan padosa. Ané bisa melihat. Ané bisa melihat. Ané bisa melihat. Di gumi sejebak gumi sema payangan. Di gumi seken-seken nih. Yén calonarang identik dengan liak mungkin sih. Punya hati ya. Wih, wih. Apa? Jeleknya semua orang liak, orang nyah. Ah, sih dia. Kalau busan, bagi tongos mau payas, eh. Iya. Ada lemo ngamah lemo. Awak sih ngomong, wih. Itu ada lemo ngamah lemo, awak sih ngomong. Busan itu jangga mau payas nih, caplok. Ada. Tuh, nak ibu-ibu ngajak bayi menyonyo ada nih. Wih, wih. Dia mau ngamah lemo, ngomong. Ci, tumben mai. Ada penabuh caker-caker. Cigal deh. Ada sing ngurén ngigal mai. Ongkon hujan. Iya, iya. Ngurén ngibur kan watang-watang itu nyubuh gitu. Iya. Oh. Sehingga pesah aswa aja. Kenapa semeton ini ten nganggen protokol? Apa protokol? Adéng-adéng. Protokol. Protokol. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Pro. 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 Kol. Kol. Protokol. Protokol. Wéh, bungut sing bisa ngurin protokol. Wah. Nyamuk sih. Nyaya. Nyaya. Padahal kéweh sing ngurin protokol. Eh, dia sing ngaturang seken banci naé. Mébo seken-seken. Janan ni sing ngawang-ngawang ngaba pistol mai. Ada polisi India ni, no. Ken. Oh, polisi Lalusi. Siapa polisi India? Oh, kumis DP. Terus ada yang film di paling di pidato. Dia sing nawang. Itu polisi India, polisi Lalusi. Di samping ni udang putih kaman barat tu. Hah? Jangan panggil aku anak kecil, namaku Siva. Wéh, wéh, kék, ini kok ningkang, Kak? Oke. Wéh, nah. Apa ini, nah? Pakaian dalam ni coklat. Ci, ci pas bobok, ci. Coba balen, Kak. Adi balen, ci, lagi. Pang tepuk. Udah itu nak cenik, si tadi ngitung nak cenik, ci ngawang-ngawang. Tuh tinggal itu ada nak bajang, oh, pakai kacamata tuh. Nak bajang, wah. Ané makabaya, ada kacamata ni nak mai, ah, kenyang ni manis, ah.